dong lutic radio ma dong gwa loyo ki kumalo me Uganda. Wek acak nyutogi kacel acel, iwat ode microphone, iwac wa nyi ka ma itye iye, then we good to go. Yes, apwoyo tutwal Acholi ma obino kany. Dong cingi piri kene kene kong pi kato mwaka. Dong cingi kong. Nyinga kilwongo ni Lamson UG. One like ten Radio okato ki remona ci wa i cogo ma mega. Atiyo ki radio ma gilwongo ni Jambo FM ci nongo i Kitgum. But atiyo i radio mapol. Acako tic i radio mwaka alip aryo ki 12. Iya yom ni a promoting luwer mapol ma gukato ki i cinga including the late Lumix Adon. And amito aleg dakika acel. Gin ni wiwu tye ka wilo, watye ka po pi dano ma pigi tego ma gin gitye ka tiyo maber i industry. Ento jo ma dong kwogi orweny pe watye ka po pi gin. Alego ni dakika acel walingo pi lumic ki dong omegiwa ma gutiyo maber i radio ki dong mapolle ma gin gutiyo ki talent maber bedo ka entertaining wun. Walingo pi dakika acel pi gin. May their soul rest in peace. Amen. Pwoyo tutwal. Thank you, that's Lamson. Let me give you to the next Atye person. atye ki one of my radio bene atye ka inventing my radio ma jo ma tye ki smartphone ka itye ki smartphone kenyo iromo cito co lskmediaservices.com in ma tye i UK iromo winyo ne itye i Kitgum Gulu ka mo keken ka itye i lobo kany kit itye i te pii iromo Thank winyo you. radio eno ni tye Thank you. 24/7 that's my radio. Thank you. Let's introduce another person. Tell us your name, the radio acting, and your Wek anen program. lucwak Manchester United tye kwena, lucwak Man U, lucwak Manchester United, lucwak Arsenal, Arsenal Football Club, Arsenal tye kwena. Apwoyo matek, an nya kilwongo ni Ronnie Valencia, adoro lok kom tuko i Mega 100 FM, atiyo kudiko wan ki Daker, Atimo top 20 ca abicel i Mega 100 FM. Ka tye radio station mo i gudo kany ma goyo music loyo Mega 100, ci wuwek ange. Tye? Tye? Peko be? Tye radio station mo i gudo kany ma doro lok kom tuko loyo Mega 100? Tye? Mega 100 tye? Ci pingo pe wumina kwir do? Ka kimini ballot paper, wek Valencia Mega FM wek wacam gini kacel. Pwoyo. Thank you, Ronnie. Let me bring the next person. Happy New Year. Ori maber. Luonga ni Jimmy J. Atiyo ki Radio Patches. Atimo sports, I'm a sports analyst. Atiyo yub me Captivation Zone cawa 11 nyo cawa 3 Monday to Friday. Atimo bene one on one jams ka ma watimo showbiz. Hosting bene luwer Saturday cawa 12 me o cawa 3. I'm also a content creator. Awaco botwu ni wabedo guided. Let's be guided. Let's be Let's be Ati Radio Patches Gulu. Awaco ni ngo? Gulu. Ka ngat mo owaco gulu ka kenyo dong nyite. Kit gum pi boti kwene. Kiwaco ni kit gum. Ka ngat mo owaco citi gum dong nyite. Ka cawa ne oromo gwet Jimmy J. Wabedo guided. Happy New Year. Thank you, thank you. Those are the radio personalities who managed to be here, and we want to say thank.